Kenali binatang liar. Jerapah. Ini binatang asli dari Afrika. Beruang. Beruang madu, tubuhnya hitam, bagian leher ada yang bagian putihnya. Ini termasuk omnivora, pemakan segala. Harimau. Harimau Benggala. Singa, si Raja Rimba, penghuni savana Afrika. Burung merak hijau, burung yang cantik dari Asia. Cheetah, ini adalah pelari tercepat sedunia sebagai karnivor pemburu tercepat. Hyena, biasa hidup berkelompok sebagai hewan pemakan daging yang ganas. Gajah. Gajah, ada gajah Afrika, ini adalah gajah dari Sumatera. Kapibara, mirip marmut tapi ukurannya besar. Unta, ada yang berpunuk satu, ada yang berpunuk dua. Ini binatang gurun. Banteng, mirip sapi, tapi ini adalah binatang liar di Indonesia. Ada dilindungi. Burung unta atau ostrik, burung yang tidak bisa terbang tapi larinya sangat cepat. Angsa hitam, biasa dikita angsa putih, ini angsa hitam. Bentuknya sama dengan angsa putih, hanya bulunya hitam semua dengan paruh merah. Kadal janggut, karena memang janggutnya panjang. Burung kasuari, mirip burung unta, tidak bisa terbang tapi bulunya semua hitam. Kanguru pohon, ya ini kanguru tapi biasa hidup di pohon, tidak seperti kanguru Australia. Flamingo, si cantik putih, ada pink-pinknya gitu warnanya. Elang Bido dengan suara yang melengking.
karnivor yang terbang cepat. Pelikan biasa suka disebut juga angsa laut. Ini paruhnya lucu, bisa untuk menyimpan makanan dan bisa menyimpan anaknya yang masih kecil. Buaya biasanya diam saja menunggu mangsa. Alpaka mirip domba, mirip unta, teman-teman. Bangau tong-tong, ini kayaknya udah tua ya. Ya, si pemakan ikan. Rusa follow, mirip rusa toto, tapi lebih besar ukurannya. Tanduknya, cabangnya lebih banyak dibanding rusa totol. Orang utan, primata dari Kalimantan yang hampir punah ini karena hutan habitatnya banyak dirusak oleh manusia. Karakal ini jenis kucing besar tapi suka bisa dipelihara oleh manusia. Demikian info singkat kenali binatang liar. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih.